Аԥсҭазаараҿы ауаа абна инылазгьы ус акәын ишыҟаз. Алеишәеи аҭакԥхықәреи, абыржә ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа ҷыда, ачымазара ҿкы бааԥс, абыржәы адунеи зегьы ирыхьныҟәаҿ ҳара убри иақәнаго иҳарҳәо алеишәеи аҭакԥхықәреи аныҟаҳамҵа, ну, иуадаҩу аҭагылазаашьа ҳхала ҳхы ҭаҳаргылоит. Ҳара иҟаҳамҵаз иакәым аӡәгьы иаҳзыҟаиҵаӡом уажәы, ҳара ҳхы ҳазхәыцны, иҳарҳәо ҳазхәыцны, ҳақьымцәа рҭагылазаашьа гәаҭаны, иҳамоу иҳабзоу ахынӡаҟоу гәаҭаны, уаҩышәала аҽынкылара аныҟаҳамҵа, ихакәым ҳкылнагар ҟалоит, закәытә уаа хазынақәа иаҳцәыԥсхьоу, закәытә абольница ахәшәтәырҭақәа аҭагылазаашьа уанахәаԥшуа, адунеи зегь ус иҟоуп, убри аҟынтә акы еиԥшымкәа сшәыҳәоит, иҟалозар ҳажәлар зегьы ҳаизхәыцны, ҭаацәала, жәлала, егьи раионлоума, сыздыруам, зегь ҳаидгыланы, ишаҭаху, ишақәнагоу алеишәа аарԥшны ҳхы ныҟәҳамгар, аԥхын аԥсшьацәагьы, аекономикагьы, иарбанзаалак, аекономикагьы, аԥсҭазаарагьы, аԥарагьы, аҭаацәарагьы акымзакәа зыҟаҵом алеишәеи аҭакԥхықәреи анаумырԥш. Абри хәыҷгьы дугьы зегь ҳаидгыланы абыржәы аӡынра ҳацәцар, нас ахәшәгьы ааиуеит, егьи авакцина ааиуеит рҳәоит, аԥхынгьы иаҳагьы еиӷьхоит. Сара исҳәо заҳауа аӡәыр шәыҟазар акы еиԥшымкәа сшәыҳәоит, сшәыкәыхшоуп, иҟалозар, ҭаацәала, хәыҷла, дула, иҟаӡам ҳәа иатәазымбошәа абри зқьышә иқәҵаны ицәажәогьы узҽарзажәны, уи зегь баша барбаруп, ишыҟоу зегьы иаҳбоит, зегьы иаҳныруеит. Ихынӡауа ҳаҽнаҳкылап, ихынӡауа ишақәнаго ҳхы мҩаԥаагап. Иҭабуп шәахьсзыӡырҩыз.